seetõttu võiks proovida. Avalda soovi ja saab. Neid on praegu. Jagatakse see Lendla 59. Jah. Aga need igal siin lõpp on käes ka kohe vastu. Ma tulen sinna. Ma ei tea, kas on lõpetanud. Ja Andres peab seda mikrofoni juurde minna. Kas teie kuulete seal palun taga? Ma saan aru, et kõigil on praegu väga kiire, kohustusi on meil väga palju, arvestades sellega, et jõulud on tulemas. Seda parem ja meeldivam on näha, et teid on päris hulka siia kogunenud.
täna on meil selle aasta viimane kokkusaamine. Ja see viimane kokkusaamine on sellepärast väga meeldiv, et meil käis külas, nagu te puuetega inimeste päevast mäletate võib-olla, kes seal käisid, Euroopa puuetega inimeste foorumi direktor härra Trömel ja pean teile niimoodi ametlikult ütlema, et ta jäi rahule Eesti puuetega inimeste koja ja Eesti puuetega inimeste organisatsioonide tööga ja noh, ei sobi vist liialdada, aga ta jäi ikka üsna rahule ja eriti arvestades sellega, et 10 kandidaatriiki, kes on Euroopa Liitu astumisel, on siis Eesti ainukene, kes omab puuetega inimeste koda sellisel kujul nagu ta on ja Lätil on alles moodustatud ja kui ma nüüd meelis õieti mäletan, kas oli Sloveenia. Sloveenia ja Tšehhi aga mingil kujul hakkavad olema. Ja ka ühingute tööga me püüdsime seda nii palju, ka liitude tööga püüdsime nii palju tutvustada, kui meil võimalik oli, sest me istusime päris mitu korda koos ka enne puuetega inimeste päeva, kogu meie struktuuri, meie ülesehitust. Ja härra Trömel kiitis heaks meie struktuuri selle seisukoha pealt, et meil on nii puudeliigid kui ka haigused koos. On selliseid riike, kus on olnud teisiti ja on praegu nagu ümber tehtud. Tahaksin võib-olla öelda nagu meie puuetega inimeste juhatuse nimel, et see areng, mis on toimunud enamuses liitudes ja kodades, on olnud tõesti silmaga nähtav. Ma ei saa lihtsalt mainimata jätta, et natukene on olnud meie murelasteks Jõgevamaa ja Võrumaa. Noh, teatud põhjustel, eks seal inimesed vahetusid ja kõik. Aga nüüd viimased andmed sealt on väga positiivsed ja nad on nii öelda väga jõuliselt, nagu meil ministeeriumisel viimasel ajal armastatakse kasutada, väga jõuliselt tulnud järele ja on lülitanud aktiivselt ühisesse töörütmi. Mis puudutab kõiki liitusid ja ühendusi, siis üldreeglina on nad aktiivsed, võtavad osa ja soovivad väga koostööd teha. Alati igal pool on mingeid erandeid, aga jõulukuul eranditest ei räägita. Või vahel öeldakse veel koguni nii, et erandid kinnitavad reeglit, see tähendab seda, et me oleme üks töine ja mehine, üksmeelne ja ühtehoidev kollektiiv. Meie tänane ülesanne on ka väga meeldiv. Access-programmi kaudu oleme me saanud kuni järgmise aasta oktoobrikuuni päris ilusa rahasumma, mille eest käivitada projekt, mille nimeks on kampaania 2003. See on puhtal kujul 2003. See tähendab Euroopa puuetega inimeste aastat tähistav projekt. Projektist räägib teile ja tutvustab projektijuht Meelis ja nüüd ma ütlesin teile täiesti valesti, projektijuht on ikkagi Lissikurg, aga tutvustab alguses Meelis, kuna Meelis on kirjutanud projekti ja on tegelenud selle projekti vahendamisega. Noh, ma mõtlen inglise keelest, eesti keelde vanemisega ja kõikide selliste asjadega. Siis on meil kavas täna ka muusikaline vahepala. Loodan, et meil saab meeldiv olema see paar tundi siin. Ja ma arvan, et praegu me natuke aega jätkaksime töiselt, siis lõõgastume, siis oleme jälle töised ja lõpetame väikese kohvi, võib-olla klögiga veel ja muusikaga. Ja päris aasta, head aasta lõppu soovin ma teile
siis, kui me lõpetama hakkame. Aga nüüd, Meelis, on sinu kord. Palun. Ja tegelenud projektidega, aga Eesti puuetega inimeste kojal on võib-olla nii suur, nii mahukas projekt esimest korda käsil. Et liikmesorganisatsioonid on nagu katusest ette jõudnud, aga püüame järele jõuda ja kuna kõik on ühes koos, me oleme organisatsioon, siis püüame seda projekti niivõrd hästi, kui me oskame ellu viia. Ma näitan nüüd teile kilede peal, mis on selle projekti põhiteemadeks. Ja teile on see materjal ka olemas kõikidel välja printituna. Nii, kas on näha enam vähem? Tal on nüüd sellel projektil on üsnagi lohisel pealkiri puuetega inimeste vajadust alase dialoogi algatamine pühendatud Euroopa puuetega inimeste aastale 2003. Ja nagu Elve ütles, siis põhiline ja ikkagi idee on sellel projektil see, et oleks võimalik 2003. aastat, mis siis 2001 juba Euroopa Komisjon kulutas Euroopa puuetega inimeste aastaks ka Eestis võimalikult edukalt näidata, et me tegutseme puuetega inimeste elujärje parandamise nimel ja et on ka võimalik kõikidel ise midagi teha. Rahastaja Euroopa Komisjoni Far Access programm ja projekti tegevused ma olen jaotanud kolme põhi paneeli siis. Esimene, mis puudutab nüüd kõiki liikmeid ja mis on kõige üks olulisemaid osasid selles projektis on just kohalikud seminaarid, mida on 16, mida siis viite ellu teie. Ma räägin selle lehekülje lõpuni, siis vaatame edasi. Ja koostööpartneriks meil selles projektis on Taani puuetega inimeste organisatsioonide liit, DSI, kelle esindajad on ka siin Eestis käinud. Oleme nendega kohtunud EDF-i üritustel, siis Euroopa puuetega inimeste katuse üritustel. Nii et igati selline koostööpartner, kellel on ka huvi meie vastu, mitte ainult nii, et meie oleme leidnud kellegi, kellel huvi puudub. Mis on vastastikune huvi projekti puhul peaaegu kõige olulisem asi. Teine paneel võimalus tutvuda Taani puuetega inimeste organisatsioonide liidu tööga ja selleks 46 EPIC liikmesorganisatsioonide esindajad sõidab tutvuma Taani katusorganisatsiooniga. Ja oletatav toimumisaeg on august 2003. Siin nüüd tuleb taanlastega täpselt kokku leppida, millal neile sobib, millal meile kõige paremini sobib, aga selle projektiperioodi jooksul see reis peab teoks saama ja kõik organisatsioonid saavad selle osaleda, aga reisil osalemisel on olemas ka oma finansseering. Ja kolmas, mis ma siin kohe ütleksin ära, on siis lõpuseminaar kampaania 2003 projektist, mille eesmärgiks on vaadelda teie edusamme korraldatud seminaaride tulemusi ja üleüldiselt Euroopa puuetega inimeste aasta 2003 tulemusi Eestis. Nüüd siis kohalikest seminaaridest.
kohalike seminaride idee on projekti taotlusse sisse pandud sellepärast, et oleks võimalik viia tegevus kõikide organisatsioonideni. Aga kuna meid on palju, meid on 46, siis selge on see, et 46 seminari aasta jooksul korraldada on päris keeruline. Aga kõigepealt ma siis räägin, mis selle nende seminaride nagu idee on. Idee on see, et 2030 inimeste aasta jooksul ja sellel seminaril on võimalik koguda hästi erinevaid ühiskonna esindajad, ütleme nii, et seal on kohalikud omavalitsused esindatud, seal on töö, siis ettevõtjad esindatud, seal on nagu puuetega inimeste küsimuste otsustajad esindatud, et te saaksite koos just konkreetsele probleemile, mis teil on tekkinud, äkki lahenduse leida selle 2003. aasta jooksul. Et just ei ole ette antud päris kindlat teemat, et me peame kindlasti tegema nii või teisiti, et selle nüüd otsustab seminaari korraldaja. Et kuidas kohalikud, kus nad toimuvad, toimumise aeg ja koht. Seminaarid viiakse läbi kõikides maakondades nii Tallinnas, ja kõik EPIC liikmed osalevad seminaarile nii, et ühe seminaari organiseerimisse kaasatakse 3 liiget. Üks maakondlik puuetega inimeste koda ja 2 liitu. Ja kes need 3 organisatsiooni on, selle otsustab loos. Selles mõttes on see ka huvitav väljakutse, et kuna need, kes olid 3. detsembril kohal ja kuulsid näiteks Stefan Trömeri kõned, siis see 2003 võiks olla selline aasta, kus tehakse koostööd võib-olla ka nendega, kellega pole nii väga palju varem koostööd tehtud. Ja see, kuigi me oleme ühes organisatsioonis, võib olla ikkagi nii, et 2 omavahel suhtlevad paremini kui 3. Nii et siin hea võimalus. Nii, kes kohaliku seminaari läbi viivad, seda ma põhimõtteliselt juba rääkisin. Ja nii palju, et kuidas see loosi tõmbamine läheb, sellest me räägime täpsemalt pärast pausi, pärast muusikapausi. Ja kõikidele küsimustele, mis teil praegu tekivad, on ka võimalik siis saada vastused pärast muusikapausi, nii et ma lihtsalt räägin sisse juhatavalt ja pärast siis saame uuesti arutada seda üle. Kohaliku seminaari rahastamine. Teemad on siis nii, et teema valivad seminaari korraldajad koos lähtudes ülalt toodud kohalike seminaaride ühte eesmärgiks, aga rahastamine toimub siis nii, et seminaaride see toimub arvete alused, mille EPIC tasub teenust osutajale otse. Ja kui olete seminaari läbi viinud, esitate Edile kuludokumentid ja tasumine toimub nende alusel. Ja iga seminaari korraldamiseks on ette nähtud 10 000 krooni. Siis koostöö Taani puuetega inimeste organisatsioonide liiduga, mis siis põhimõtteliselt tähendab seda, et meil on võimalik külastada neid seal koha peal Taanis, tutvuda sealt Taani katusorganisatsiooni ülesehituse igapäevase tööga, siis külastada puuetega inimestele mõeldud keskusi, muid sotsiaalobjekte,
siis vaadata, mis moodi on Taani lahendanud erinevaid küsimusi, näiteks ligipääsetavuse vallas, näiteks tööhõive, eluaseme vallas ja korraldada siis ühine seminar arutelu koos taamastega. Ning kolmas paneel kokkuvõtte kampaania 2003 projektist ning Euroopa puuetega inimeste aasta tegevustest ja saavutustest Eestis. Selle võiks korraldada siis seoses puuetega inimeste päeva 3. detsembril. Aga selles osas me kindlasti jõuame omavahel kokkuleppele, et kuidas see täpselt peab olema ja millal seda teha. Iseenesest on nii, et projekti periood lõpeb küll veidi enne ära, aga ma ei tea, kas on õige kokkuvõtteid teha kohe pärast projekti lõppemist või koos. Nii et noh, seda me peame vaatama veel, et seal ei ole mingeid täpseid otsuseid, aga 3. detsember oleks üks hea päev seda teha. Suur aitäh!
Thank you.
Rääkima päris tõsisest tööst, sest tuleb ju loosi tõmbamine ja see on ikka väga oluline asi. Sellepärast on mul natuke kurb näha, et meid ikka osa puudu on sellepärast. Et loosi tõmbamise juures on ju oluline, kes loosi tõmbab. Ühe suure liidu, ühe väikse liidu ja kuupäeva, millal üritus toimub. Et see kuidas siis juhtub. Eks ole, saite aru? Suurliit, väikeliit, puuetekiviste koda ja kuupäev. Ja loosi teel. Ja alustaksime siis seda niimoodi, et ma võtaks nimekirja järjekorrast või tähestiku järjekorrast, nagu on. Et esimene, kes hakkaks võtma loosi, on Harjuma puuetekiviste nõukoda. Ja ta tuleb siia ja võtab siis. Kui ta siia jõuab, siis räägime, kuidas siis nüüd toimub. Vaadake, kui palju meil on neid potsikuid ja totsikuid siin. Et see on täielik juhus, saate aru, see on loos, see ei ole mingi nii. Ja te võtate nüüd niimoodi. Oot, ma räägin, ta võtab nüüd niimoodi. Ühe suure koja, võta ära. Liidu, palun vabandust. Ühe suure liidu, ühe väikse liidu. Ja kuu päeva, millal üritus toimub? Toimumise kuu. Või kuu ikka, kuu päeva panete ise. Nii. Nüüd ole hea, Need ütled nüüd kõva häälega, need pannakse kirja. Toimumise kuu on juuni kuu. Harjuma. Jah. Ma kirjutan. Tegelikult võikski nii olla, et edi kirjuta üles. Ja kui te nüüd äkki küsite, et mis ma ütlen, et suur liit ja väike liit, et kuidas see siis, et kust me selle siis võtsime? Inimeste arvu järgi võtsime. Ja see nagu on puuetega inimeste fondis, see rahastamise kordeks ole ju, selle järgi võtsime, jagasime nagu, seal on küll vist kolme ossa jagatud, aga me jagasime nagu kahte ossa. Ja kahekordselt on sees liikumispuuetega inimeste liit, kuna ta on väga suur, ja diabeediliit, rahvastiku arvu järgi. Kuna nende liikmes... Kas te saite üles kirjutada nüüd või? Suur liit oli? Eesti autismi ühing. See on väike. Ja suur? Afaasialiit. Hiiuma puuetega inimeste koda. Edi jõudis, mis kirjutada kontrolli sai. Hiiuma! Kes võtab Hiiuma eest? Külaline on Fortunaks meil praegu. Kas te olete nõus Fortunaks olema? Küll ma sõin suu tühjaks. Ei, oi. Teie esindate siis Hiiuma koda praegu. Praegu Hiiuma. Nii, ma siit. Ma teine. Ja siit kolmas. Nii, mulle ei ole pilli, aga Nina, kas teie loete minu eest? Eesti Parkinsoni haiguste selts. Nii, Eesti kurtide liit. Jumal, ole kurtide. Ja toimumisaeg september. Mis see kuupäev oli? Kuupäeva ei ole, aga september. Ega see ei tähenda, et nad just Hiiumaal peavad olema, aga üritus toimub Hiiumaal. Järgmiseks on Ida-Virumaa puuetega inimeste koda. Fortuna. Meelis, kas sa suudad ära kirjutada, Egi? Ja suudan. No võtke siis, palun. Mida viihed? Järgmine on Järvamaa. Toimumisaeg Ida-Virul on maikuu. Ida-Virumaa, jah. Nii.
Eesti Liikumispuuetega Inimeste Liit ja Eesti Psoriaasi Liit. Järvamaa, aga me arvan, et me läheme. Ma lähen. Või mitte mina lihtsalt ei pea minema, aga teie äkki lähete lihtsalt ülele ligema. Järvamaa. Nii, ja see on aeg, toimumisaeg. Mis sealt tuli? Liina kauga või miks on nii? April! Järgmine on Jõgeva. Meil on pooleli siin veel natuke läheb aega. Eesti Vaimupuuetega Inimeste Tugiliit. Ja Eesti Pimekurtide Tugiliit. Jõgeva on järgmine, jah? Liit. Aeg. Ja väiksin. September. Eesti Skleroosis Multipleksi Ühing. Skleroosis Multipleksi Ühing. Eesti Kopsuliit. Oota. Jäänema! Suur liit ja väike liit on siin ja aeg on siin. August. Eesti Pimedate Liit. Eesti Süstilise Fibroosi Ühing. Lääne-Virumaa. Nii, Lääne-Virul oli aeg juuli, Eesti Vaegkuuljate Ühing ja Eesti Lihasaigete Selts. Ja Põlva on ka Fortuna ilmselt. Juuli. Juuli kuu. Kuupäev on tee valikul, aga kuu on juuli. Põlvama. Ka kohal, jah. Selle. Korrasta. Aeg on april. Eesti Reumaliit. Ja Eesti Fenüülketonuuria Ühing. Pärnumaa. Fortuna. Päris asja Eestis või tund. Nii, Pärnumaal on aeg juuni. Nii, siis on Eesti Tsöliaakia Selts ja Eesti Allergia Liit. Saaremaa. Või ei oota, ei. Pärnumaal ei Rapla on vahepeal. Rapla. Rapla puuetega inimeste koda. Ei ole. Raplast ei ole. Ei ole.
Kes on Rapla? Mis see? Rapla on vist üks. Ei ole siin. Ei kõik. On ikka üks, jah. Kõik. Kaks. Kinoodi näitas kellegi peal. Selle peal. Ta vaatas valesti. Nii. Raplan on aeg juuli. Nii. Eesti Laste Südameliit ja Eesti Diabeediliit. Saaremaa puuetega inimeste koda. Hakkab neid vähemaks jääma. Jah. Eesti päris otsa ei saa. Aitäh. Nii, Saaremaal on aeg mai ja vähihaigete lastevanemate tugiliit ja Eesti vähiliit. Ta ei kirjutatud. Tallinna puuetega inimeste koda. Poole peale vastu. Siin oli suur liit, näi väike liit. Eesti diabeediliit. Eesti kogelajate ühing. Nii ja siis aeg. Veebruar. Esimene alustati, näistate kõigil ette, kuidas tuleb teha. Mis see järgmine on? Tartu puuetega inimeste koda! Tuleb kohe läbi. Jaanuari kuu on puuetega, jah? Jaanuari ei olegi. Ma võtan jaanuari kohe ära. Jaanuari ei ole. Jaanuari ei ole, jah. Jaanuar on kosumiseks. Nii, see on väike liit. Aeg. Siit tuleb. Ol, märts. Märts, jah. Märts. Eesti pärilike sarvestumishäiretega haigete liit ja Eesti südameliit. Märts oli. Märts, jah. Valgamaa. Väike liit. Ja. Väikse liit põheks juba. Veebruar, Eesti hemofiilia ühing. Eesti kutsehaigete liit. Viljandimaa, puuetega inimeste nõukoda. Viljandimaa. Mis teete nüüd seal? Nii aeg. August. Nii, see on siis heike liik. Ja suur. Ma ei tea, mis olla nüüd üles. August on aeg. Eesti neeruhaigetest liit. Ja Eesti kuulmispuuetega laste vanemate liit on nii. See on suur. Ja siit on siis... Võrumaa! On küll üks veel. Võrumaa puuetega inimeste koda. Ei ole suurta midagi. Tõesti, kui järgi olete viimased. Vähemalt nõudseid tühjaks. Jah. Nii, märts. Nüüd näite. Eesti epidepsia liit. Ja viina on üle suurem paper. Eesti liikumispuudega inimeste liit. Liikumispuudelise on kahe
töögrupis, kuna neid on nii palju. Nii. Mis kuu, ütle uue? Märtsi kuu. Märts. Kõik. Nii, nüüd ma loeks kõik veel kõik. Korra üle, et täpsustada. Te saate vaadata oma naabrite peale, kellega te hakkate koostööd tegema, kellega te peaksite rohkem nüüd lähestikku hoidma, rohkem tundma õppima. Ja kuidas seda läbi siia arutama? Ja nii ma loen ette. Tallinna puuetega inimeste koda korraldab siis temaatilise seminari veebruari kuus ja tema koostööpartneriteks on Diabeediliit ja kogelejate ühing. Tartu puuetega inimeste koda korraldab märtsikuus seminari koos Eesti Südameliiduga ja Sarvestumishaigete liiduga. Ida-Viruma puuetega inimeste koda korraldab maikuus koostöös psoriaasiliiduga ja Eesti liikumispuuetega inimeste liiduga. Lääne-Viruma juulikuus koostöös vaegkuuljate liiduga ja lihasaigete seltsiga. Pärnuma seminar leiab aset juunikuus koostöös tsöliaake seltsiga ja allergialiiduga. Viljandima teeb koostööd neruhaigete liiduga ja kuulmispuuetega lastevanemate liiduga oma seminari augustikuus. Saarema puuetega inimeste koda korraldab oma seminari maikuus koostöös vähihaigete lastevanemate liiduga ja Eesti vähiliiduga. Valgama puuetega inimeste koda korraldab oma ürituse veebruaris koos Eesti hemofeelia ühinguga ja koos Eesti kutsehaigete liiduga. Läänema puuetega inimeste koda korraldab seminari augustis koos pimedate liiduga ja süstilise fibroosi ühinguga. Hiiuma puuetega inimeste koda korraldab septembris koostöös Parkinsoni haigete seltsiga ja kurtide liiduga. Põlva puuetega inimeste koda korraldab aprillis koostöös reumaliidu ja fenüülketonuuria ühinguga. Järvama puuetega inimeste koda korraldab aprillis koostöös Eesti pimekurtide tugiliidu ja Eesti vaimupuuetega inimeste tugiliiduga. Võruma korraldab märtsis koos Eesti epilepseliidu ja Eesti liikumispuuetega inimeste liiduga. Harjuma puuetega inimeste nõukoda korraldab juunikuus koostöös autismiühinguga ja afaaseliiduga. Rapla puuetega inimeste koda korraldab juulikuus koostöös Laste Südameliidu ja Diabeediliiduga. Jõgeva puuetega inimeste koda korraldab septembris koostöös Skleroosis Multipleks ühingu ja Kopsuliiduga. Need on nüüd loosi tulemused, need on ausad, need te ise valisite, keda kohal ei olnud, oli Fortuna. Kas te olete rahul nende tulemustega? Et nüüd on küsimuste aeg. Kui teil on tekkinud küsimusi, siis Meelis ja mina ja Helve oleme rõõmuga nõus nendele küsimustele vastama. Et me peaksime, siin on olnud juttu, et tööõivealadest asjadest, et noh, need asjad ei kattuks, et me valime praegu sellise teema ja tegelikult nagu see aasta oli see Euroopa Liidu asi. See on kõige suurem projekt, et nii võrra suuremahulis projekt teist ei ole. Ja selles seminaride korraldamise osas on teie vabal valikul. Kante vahelt te leiate ka Agenda 22 uurimuse küsimustiku tulemused, kus on hästi lühidalt kirjutatud, mida siis iga maakond pidas oma valuprobleemideks. Et sealt te saate vaadata, mis on maakonna valuprobleemid seoses puuetega inimeste küsimuste osas. Ja tänu sellele analüüsile ja läbiviimisel on nüüd igas maakonnas ka teil omal väga hea koostöö kohaliku omavalitsuse näol.
need inimesed olid ka rahvusvahelise puuetega inimeste päeval ja neid autasustati. Et kes ei saanud seda? Ja teine asja on see, et kui te vaatate neid ülikokkuvõtse, siis seal oli kolm maakonda, kelle sellest kokkuvõttest ei küllab ise teha. Ongi selle seminaari läbiviimine kas ühe-kahe päevane ja kooste kohalike tööandjate, töövõtjate, tööametitega, et ole. Et see on selle üvarlaua, see on selle koosluse koostamine just nimelt, et kuidas tööandjaid saaks ka mõjutada tööle võtmised ja töösuhtes, et ka tööhõiveametid oleksid kaasatud. Kuid eraldi sellist projekti järgmisel aastal, tähendab, mida ma praegu teaks ja võiksime öelda, mida on, ei ole. Nii, aga see, mis puudutab nüüd üldse tööhõive alaseid küsimusi 2003. aastal, siis meie tegime selle Euroopa puuetega inimeste foorumi direktorile, ma ei ole veel kirjalikult ära saatnud, aga me saadame sellise konkreetse ettepaneku, et järgmise aastal me tahame teha ühe sellise seminari, see seminar saab toimuma meie üldkogu raamides, kus erinevate riikide esindajad räägivad meile ja annavad ka paperkandjal materjali, kuidas kuskil riigis tööandjaid on motiveeritud, et nad võtaksid tööle puudega inimesi. No, et kas on siis mingisugune protsent või on siis mingi soodustus või saad aru, mis ma tahan öelda, et erinevates riikides, kuidas on see tehtud, et motiveeritakse. No, näiteks Saksamaal ma tean niimoodi, et peab mingit kindlat maksu maksma, kui ta ei võta puuetega inimesi tööle, eks ole, ja sellest maksust siis antakse puuetega inimesi. Erinevates riikides on eri moodi. Ja nende mitme riigi, nende andete põhjal tahame me siis koostada mingi mudeli Eesti jaoks. See on üks asi, mida me puuetega inimeste tööhõive alaselt tahame järgmise aasta jooksul teha. See on see koostöös selle IDF-iga nüüd. Aga et ma oskaks öelda, et praegu oleks eraldi niisugest projekti. Ma saan ka aru seda küsimust selles mõttes, et väga palju niisugused asju korraga ei tule ja tahtis kindlasti küsida, eks ole. Aga töö, teine asi, mis kindlasti järgmine aasta, kui me räägime üldse nagu projektitööst ja kus me räägime meie prioriteetidest, on ikkagi rehabilitatsioon. Ja see on meil küll nüüd eraldi ja selle jaoks on meil ka eraldi raha taotletud ja seda me tahame küll üle vabariikiliselt teha ja nagu koos ministeeriumiga niimoodi konkreetsemaks muuta. Kas rahuldab siin selline vastus? Siis on nii, et juhul kui organisatsioon ei soovi olla selle reisil esindatud, siis ta ei saa nagu oma kohta anda kellelegi teisele selles mõttes. Tuleb ise või lihtsalt jätab tulemata. Ja teine probleem on isikliku abistaja leidmine, et kui meid on juba üle 50, siis on väga raske, siis me peame juba hakkama gruppi jagama kaheks. Et bussi me kindlasti mahume ära, aga ööbimiskohtadesse, et no ütleme siis organisatsioonide külastustesse ei taheta nii suure gruppiga nagu minna. Et me peame seda kõike täpselt arutama. Et võib-olla seda isikliku abistaja teenust on võimalik meil oma vahel teha. Umbes nädala ajal koos reisimisega. No koos sõitudega, mitte koha peal, eks ole. Ütleme 5-6 päeva. Ja see oleneb ka natuke sellest, et kui kauaks meid seal vastu võetakse, seda meie ei saa praegu nii välis täpselt öelda, sest me oleme arvestanud kuski 6 päeva, eks ole. Aga võib-olla nad ikkagi arvavad, et need kulud lähevad liiga suureks, et nemad peavad ka ju mingid kulud kandma, eks ole? Ja me peame püüdma koordineerida, et mingisuguse teise üritusega see ei hakka kokku jooksma. Näiteks kui meil on presidendi, kõik sellised asjad me peame arvestama, püüdma võimalikult hästi paigutada see reis ja anda teile ka teada, et millal see toimub, et ei läheks kokku nende seminaridega, mis nüüd said välja loositud. Presidendi vastuvõttu me siiski tahaksime ja püüame ja praegused läbi rääkimist on juuni lõpus.
juunikuu lõpuks on noh, esialgsed läbirääkimised. Aga teine asi, mis ma tahan veel meelde tuletada ja mis täna võib-olla soovib rääkida, on, et veebruaris saab puuetega inimeste kojal 10 aastat. Ja Haridusministeerium on teinud ette selline, et päris haarata ja keda sinna kutsuda ja kelle seda läbi viia. Ja... Äkki meil siit ka räägib meile selle kahju üles. Ehkki palju ei tee, ehkki palju koostööd. Ja kui loomulikult te võite laua pealt vahepeal kõike võtta, kindlasti kohe. Aga mina küll sooviks, et Meelis räägiks selle seminari sisu selles mõttes, et kellega koos töö välja arvatud, noh, need meie eks veel oleme. No, nagu Helle nüüd ütles, eks ta siis omavalitsus mu loomulikult ja tööhõiveamet, siis võib-olla mingid muud mitte turundusühingud, mis tegelevad hoopis mingis teises valdkonnas. Noh, ligipääsetuses osas võib-olla arhitektid, transport, tõesti väga, väga lai valdkond ühiskonnast, aga samuti on ju ka see koostus, mis nüüd tekis, see kolmene koostus, paneb ka omad suunad. Aga just see, et mida me ei tahaks nagu päris öelda, et kindlasti kas see teema tööhõive või see teema haridus või midagi kolmandat veel. Sellepärast, et tõenäoliselt, kui te nüüd kokku saate selle kolmese gruppiga ja no, ma ei kujutan ette, et võib-olla see kohtumine on seal koha peal, kus see seminar hakkab toimuma, siis kindlasti selle kohtumise jooksul te saate teada, mis on nagu selle maakonna kõige olulisemad ja kõige teravamad probleemid. Või siis ka nii, et... Selle liidu või selle... No jah, tähendab, selle liidu kaudu maakonnas, saad aru, niimoodi, et see tekib mingi selline ring, et just see kõige olulisem ja võib-olla ka see kõige realistlikum, mida on võimalik muuta. Et just selles valgusest, et kui see aasta 2003 on läbi, et siis meil on äkki võimalik näidata, et seda saime teha ja võib-olla ongi muutunud midagi. Öelda ette ei saa, et see nii juhtub, aga selle poole võib püüelda või tuleks püüelda. Ja no, mina ei oskaks nüüd küll rohkem näpunäiteid anda, et see peab teil töökäigus lihtsalt selguma.